Nyob zoo, nej puas paub tias cov nplooj no yog nplooj dab tsi? Yog ib co nplooj ntse na yom, twb tau ntev ntev twb tau ib yam thij no lawm mam muab coj los qhwv ncuav noj. Hnub ib ces tus nyab Aib nkawd mus puag pem ciam teb Suav los, puag pem npua tias puag pem Mus Xeem no, Luam Nab Thas pem los ces nyab tias qhwv ncuav ces kom qhwv ncuav no tab sis mas cas tsis muaj lub caij nyoog los qhwv li, ces txhob txwm cia. Cov nplooj twb daj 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 tag no ces kuv mam li ho los qhwv ncuav no na. Ces kuv twb qhwv tau lub no los txawv tiag tiag li. Yog li ntawd ces los peb qhwv ncuav ua ke na. Peb qhwv ncuav noj, ncuav toom puab, nej puas paub tias ncuav toom puab? Kuv tsis paub ntse kuv xav tooj tog twg li. Los peb sawv daws nyob hauv no kuv muaj kuv ib leeg xwb ces los nrog kuv nyob na. Ces kuv yuav qhwv ncuav rau peb saib os, kuv tsis txawj qhwv thiab, ntev ntev tsis qhwv thiab qhwv. Ces kuv tau muab so. Muab lub maiv rau los tas zog. Yog cas kuv hais lus yau na los nej puas hnov na los? Ua rau kuv cia muab cov txhuv ntau ntau thiab tub. Los na, leej twg txawj qhwv ncuav thiab ces los peb qhwv ua ke os. Ces kuv qhwv tau lub teeb toov no los vim li no. Ces yog daim pog coj tus neeg mov. Qhwv tau ntxim zog tab sis mas cas qhwv tau ces toob no. Kuv rho nab tsaj pav xwb lawm. Ces cov lub daj daj mas qhwv mas cas ib lub, cas ib daj daj yog ntsuab yom. Tab sis mas cov tsis tshua khov, tsis khov xwb. Tsis tau txawj qhwv thiab, qhwv nyob ntawm nej xwb ces ntev qhwv ntev ntev qhwv ntev. Qhwv cov tau txog no. Tsis tau paub vib thi pav ncuav tau dab tsi pav cov kuv. Paub tias pheej looj pheej looj ntawd. Tus tuaj los haib no. Thaum no muaj ntxiv os, ua ncuav na, leej twg nyob tab tom saib no ces qhia. Mej saib na, qhwv tas tshuav cov nplooj xwb na. Tshuav cov nplooj ntau tab sis tsis qhwv os, ces ua li ntawd xwb, kuv mam tso nej tso ces kuv qhwv tau tsawg lub xwb os. Saib no na, kuv hau tau npaum no, tsis yog, kuv qhwv tau npaum no lub, kuv tseem muab tso dej ib pliag mam li coj mus hau. Cov ncuav no ces nws yog, dej twb thawm hauv tag os. Tab sis nws muag nws mos nom na, zoo nkaus li kuv nyab hais qhwv pob ntsev na. Leej twg xav noj cov ncuav no los hais kuv mam xa tuaj nej noj yam. Tso ob peb lub no xwb, peb tsawg leej xwb ces noj npaum no los yeej tau lawm. Tsis tshua muaj neeg noj. Muaj ces ntshe kuv tus nyab thiab tus aib nws los peb no cov me ab ces tsis noj li. Muab tsau no ib pliag mam coj mus hau peb noj ua ke na, tseem muab tsau tos. Kuv ces tsis pom kuv qhav li. Kuv lub ncuav ua si kua lawm xwb. Si kua. Lub ncuav, lub ncuav phom ua tsi os. Ncuav teem puab. Cas tsis paub ncuav npe li os ntuj. Tib co ncuav daj daj, tsis ncuav daj ho nplooj daj. Cas lo lus tias ncuav no mej txaus txaus luag na los? Nej xav tej ncuav no ncuav lub npe los yeej txaus luag li. Lawv ib nrab ces lawv tias ncuav, noj ncuav no tej thaum ces lawv cav xav luag, cav xav luag vaj lo lus no xwb. Ncuav yog ncuav na, yog pheej luag dab tsi. Tab sis yus hais no yus xav luag thiab no na. Nej txhob xav luag na. Ncuav tseem tsis tau siav, muab tsau cia ib tsam pab mas ib xuab moos los ib zaug thiab mas, ces mam li coj mus hau noj. Sib ntsib dua ib pliag na, ho tau mam li tso rau nej saib os. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj lawm tab sis mas kuv los ua hmo noj lawm na. Los ua hmo noj ces kuv kuj nqa ncuav coj mus hau rau nraud lawm thiab ces kuv tab tom muab cov niag maj xu no yuav muab hlais kib xyaw nqaij rau peb noj. Hmo no ces noj ncuav thiab noj zaub li no xwb, noj maj xu li no xwb na, leej twg tsis tau noj maj xu kib thiab los peb noj ua ke. Hmo no ua maj xu noj xwb tsis ua ntau yam lawm ces peb ua loos mus ua na. Ua yus nyob tau tib co, cov no tseem mob ab, cov no tseem me me ab ib ce ntshe nws qhuav txi xwb, kuv tsis paub tias cov no nws txi tsawg hnub nws mam loj. Tab sis cov no tseem mos mos ab ces muab cia ib hmo no xwb ces nws pib doog lawm, tej zaum ntshe lawv de lawv muab ua poob ho. Nws twb pib doog lawm, yog li ntawd kuv yuav muab ua li cas, muab chais chais xwb os. Daim tawv tseem mos mos ces tsis chais tawv cia li noj tawv xwb na. Ces los peb ua ua ke os seb thaum kawg yuav zoo li cas. Ua ib hnub hnov dej npau lawm. Yog, ces saib seb hauv no yog dab tsi. Vau, ua cas tsam no dhau los ua lub ncuav liab os. Kuv tab tom hau ncuav na, seb no na, hau ncuav lawm cov me phooj ywg. Npau dhoom dam xwb os, lawv tias nphoo dhim dhum los nphoo dhoom dam no na. Tab tom npau heev na. Tib neeg npau puas yog npau li no? Puas yog koj npau na? Nws tab tom npau na. Lus ob tsam no cov ncuav no ua ncuav liab ncuav dub os. Qhov tab mas ib yam daj ib yam, no daj tab sis mas cas nkaus liab thiab. Ib pliag hau tau siav no ces kuv mam noj rau nej saib na. Tsam no ces nws tseem kub kub li, kuv rov qab mus ua kuv cov zaub lawm. Ok, tam sim no ces kuv los chais maj nau tuaj thiab maj xu los yog tias taub thaj no na yom, los lus Hmoob nkaus tias taub thaj, kuv tsis paub tias seb muaj tsawg hom na. Kuj tsis yog xwb kuab, kuj tsis yog xwb kuab, tsis yog cov no yom, taub thaj kawg. Tej zaum yeej hu taub thaj xwb os, ho leej twg tsis paub taub thaj no los tej zaum lawv hais lawv ib hom lawm. Tab sis kuv ci ci tsis pom kuv ntsej muag qhav li na. Lam saib kuv dab dab tuag los lam saib na, vim tias tsaus tsaus ntuj. Ces los peb ua cov no noj, yog tias nej siv, kuv tsis siv rab riam no na, rab riam no hlais tau tsis tau kuv siab, yus thiaj siv rab no xwb na. Nej ntsia kuv ntsej muag xwb los tau lawm, nej lam ntsia na. Lam pab saib kuv ntsej muag thiab na, es kuv ua zaub rau peb sawv daws noj. Leej twg los hauv kuv daim clip no ces nyob saib kuv ua hmo peb noj na. Nej saib kom nej tshaib plab kuv mam ua rau peb noj. Leej twg tab tom los saib kuv hais txog no ces txhob maj mus ua hmo noj li, txawm tias nej saib hmo ntuj los txhob maj mus ua hmo noj li, kuv ua tau kuv mam hu nej sawv daws noj. Sij hawm yuav li no tsis paub tham lus li lawv khi na ces nej nyob rau ntawm no ces kuv twb tham kiag lus rau nej ntshe twb tham tsis paub xaus ntshe peb. Ui, thaub tham lus heev thiab tsam tsis nco qab ntsia lus thiab, tab sis mas yog tias tham lus li no mas kuj ua rau yus hlais ntawm dawm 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 kawg nkaus li thiab na. Vwm, ua tau lawm na. Tam sim no ces twb tsaus ntuj ces thaij koob las ces, thaij koob nab ces tsis tshua pom qhav, tab sis thaij koob las ces kuj tseem pom tshiab me ntsis thiab, tab sis tsom zeb zog no ces nej saib, nws ua kiag cov daj daj ntag lauj, ua kiag deb zog no ces nws pom ntsuab, cov ntsuab no yog cov tham mas xaj, tab sis mas tsom ze kuv tsis paub tias cas nws hloov ua xim lawm na. Tham mas xaj yog xim ntsuab na, ntim qab heev na. Ces kuv coj mus kib, o, tsis nco qab lawm, hnov qab lawm, tshuav nqaij npua lawm, tshuav hlais nqaij npua caw thiab. Ntawm no ces kuj yog hais tias nqaij npua, tab sis tsis muaj tus thaij kuv ces kuv lawv tsom li no xwb, kuv hlais cov nqaij npua no xyaw. Ua ntim qab tiag tiag li, peb lub neej ces noj nqaij npua, noj nqaij npua xyaw li no xwb, nyob rau ntawm niam dab laug no ces kuv yeej noj nqaij npua tas li xwb na, tau hais tias kuv zoo nkaus tus lab npua na. Hais, muab hlais no, yog li ntawd ces kuv yuav mus tsuav lawm os. Hlais txhij lawm ces kuv coj mus kib lawm na. Kuv coj mus kib tsis muaj neeg thaij kuv lawm ces kuv kib tau los kuv mam li thaij tias seb nws puas ntxim qab thiab os ntuj. Tam sim no ces kuv kuj tsaws tau kiag los lawm, siav lawm, ncho pa lug tsw qab ntxiag xwb lawm. Ua, tsw tsw mov raj, tsis yog na, tsw dab tsi na. Ua, kub luaj li, nej saib kuv qhov ncuav haib haib xwb os, ncuav daj ncuav dub na. Ub, kub kub, nws qhuav tsaws los xwb, kuv muab coj tso dej noj pob. Kuv tsis tau saj tias seb muag los tsis tau muag tab sis ntev kawg na, kua twb lau kiag na. Kuj muag tsawv no, kuv ua siab tau loo noj lub no na. Kub kub, tau loo coj mus tso dej seb. Tam sim no ces kuv muab nws da dej tso mam li muab nws noj. Muab nws da dej kom nws huv tso mam li noj. Ub, txias lawm suab. Sab nraum no txias tab sis tsis paub tias seb nws puas tau txias hauv, tsis tau txias ces noj li no xwb, tsis noj tau lawm. Ua, lub ncuav tshiab tshiab, puas tab qhwv tsis zoo nkauj tab sis tam sim no hauv siav los nws kuj zoo nkauj thiab lauj. Tes ncuav noj na, tsam no na, ua li kuv hais nej puag ta, leej twg los lawm ces nrog kuv noj ncuav na. Kuv kuj qhwv qhwv tau siav kiag lawm thiab ces los peb noj ua ke. Tsw qab kawg tab sis mas kuv sim noj seb nws puas tau siav na. Kuv yeej hau ntev kawg tab sis mas muaj ib nrab mas yog hau tau los mas nws tseem tsis tau siav heev thiab no, tab sis kuv ntseeg tau hais tias nws yeej siav lawm. Tsis tsw dab tsi ne kuv niag dob. Tus ntxhiab no kuv twv tsis tau na. Yog tsw dab tsi? Tsis tau siav. Tsis tau siav thiab, kuv yog nyab. Yog na. Nej puas pom? Nej puas pom hais tias nws siav lawm? Los peb noj ua ke na, los noj ua ke. Qab kawg, tus tsuj tus nthiab tsis noj ua ke peb mam li mus kib zaub noj. Cas kuv tsis paub hais lus li, yog yus ib leeg xwb ces tsis paub hais lus li. Kub kub. Qab rog kawg. Kuv noj tau no ces kuv tsis tau noj mov. Kuv cav tawv loj loj no thiab. Tab sis kuv mus noj loj loj, kuv xav tias kuv noj loj loj no siv thiab nws puas tau siav na. Yog tias lub loj siav ces cov me thiaj siav no. Noj ob tog. Tsis qab cov looj na, los yog cov nplej li os. Kuv mloog tsis tau na, tus nthiab no xwb xwb li yav thiab. Tau kuv cov zaub lawm na, hmo no ces peb noj yam tham mas xaj, noj rau pem toj siab xwb na, peb noj cov zaub no ntswj kiauj no. Li tias cov laus ces lawv nyiam noj li no, kuv niam dab laug ces yuav cov no noj tas li xwb. Cov laus lawv tsis nyiam noj rau ub rau no ces yuav ua yam tham mas xaj toj siab noj xwb na yom, ua zaub toj siab noj xwb. Yog li ntawd kuj ua tau thiab ces kuv mus hu lawv noj hmo ces peb sib ntsib li no na, ua tsaug ntau. Tsis qab tab sis mas cov laus nyiam noj li no thiab yus yeej ua li no, noj li no xwb, lwm pliag peb mam ua kom qab tshaj no. Bye bye, sib ntsib dua, leej twg los ces nrog kuv noj na.